Naku ke ngenye imini uNovethuza uhlala nomamakhe. Umamakhe ke uzithengisela utywala. Nomntu ozithengisela utywala uyaphangela yena, ewe, kodwa umane ethengisa utywala. uNovethuza ungena isikolo. uNovethuza uhlala nomnye umzala wakhe nje omncincanyana. Kwenzeke ke ngokuba uNovethuza ibe ngumntana caba ke ngoku kulaa adolidoli stage. Umfana othe hello uyavuma yena, umfana othe molo uyavuma yena. Agqibele seyithandana nabafana abathathu esitratweni esiyi-1. Omnye unesaluni, omnye uhlala kowabo, omnye nje uziphumela ekhayeni elibhetelana. Hayi ke, oyena mntu othunywayo ke ngulo mzala wakhe omncinci. uNovethuza unaboma-17, lo mzala wakhe unaphaa ko-10 years. Kuye ke nala makhwenkwe kaNovethuza mane ecela umzala lo uba makamane egqithisa imiyalezo kuNovethuza, ngoba ngelo xesha iindaba zeefowuni zazizanqabile, zazingaxhaphakanga. Kwenzeke ke ngoku kule nto yakhe abafana bafind out uba uyababhanqa, bamyeke ke abe fast nalo oyi-1. And lo mfana lo amthandayo kena uyathanda uzosela apha kowabo. Ungumntu nje ongazimiselanga nganto ebomini, ufuna uziselela nje yena, that's it, and nguye laa mthandayo. Kwenzeke ke ngoku ayive umama kaNovethuza le nto, uba uNovethuza uthandana nale kwekwe ehlala khona kwesi strato. uNovethuza ke umane udlalelwa i-5 kukhazi lo mncinci. Kwenzeke ke ngenye imini uNovethuza ahambe ixesha elide, umamakhe ubhizi yamkhangela, akamfumani. Njengoba engamfumani nje, aqale straight kulaa mzi. Afike umama khona ehleli phandle, uhleli ecaleni kwalo mkhukhu wale nkwenkwe kaNovethuza. Athi rha, Henogqwashu, ude uhlale mntakabawo ugade ikhosti wena mnta ucakamele nelanga, ugade ikhosti umamela abantwana bencwinisana phakathi emkhukwini. Ungumama onjani wena? Hayi ke bathathane. Hayi rhasi, undiqhela kakubi wena mama Novethuza, ndazela phi umntanakho lapha? Ungumama onjani ude agade nekhosti? Atsho, amtsho, batshone. Thukane wethu ibe yiloo nto leyo. Akakwazi nozifihla ke ngoku uNovethuza, ngoba uthi umama uNovethuza lapha, lo mama lo umama lo mfana yena akakholelwa uba ulapha. Uyabo, uNogqwashu akakholelwa uba uNovethuza lapha. Agqibele seyinkqonkqoza apha evula xa isithi nyhani uNovethuza ukhona phakathi. Umama kaNovethuza ukumtyatyusha umntana ngemvubu estratweni, indlela yonke eve egodukayo, akambethi. Bathi begqiba uvula umnyango, wathi ye wena usewuyalala ngoku nalaa nkwenkwe wena kaNogqwashu? Hayi mama, hayi mna mama, khange ndiyenze loo nto. Wathi khange uyenze loo nto leyo, khange akukhwelela mfana? Athi hayi. Athi uzongxongxa ke ngoku, ndifuna ubona irherhe, uzawuhlolwa ndim lo. Nini nani? Ubibinguwe ungathini wena, ubibinguwe uNovethuza? Uyiqonda kakuhle vele umfana udlalile idlivizini. Wathi uzawuvula ngoku imomozi, ndifuna ubona irherhe uba khange ihanjwe na. Wala uNovethuza wathi andicingwa. Wathi unina, uba awufuni uba mandiyibone undiphumele ngalaa mzi. Uba yayinguwe wawungenzani? Wawuzohlala ekhaya uveze irherhe ayibone, abone le nto afuna uyibona, okanye wawuzovele uvumelane naye uthatha iimpahla zakhe uhambe? Wacela ugoduka ke uNovethuza aye emakhaya kumakhulu wakhe. Wahamba uNovethuza waya kumakhulu wakhe. Uthe xa ina-21 wabitha. Xa ebitha kanjalo uNovethuza, umamakhe wathi makeze kuye. Hayibo, umama kaNovethuza,
xa efika uNovethuza uyambuza uba izithini iiplani. uNovethuza uthi akanaplani. Wambuza uba ke ngoku umntana uzawumondla ngantoni, ngoba andizukondlela mntana mna. Soze mna ndakwendlela mntanam, funeka uzame indoda ke yaninani umama kaNovethuza enikeza umntana nestedi, emfunele ne-boyfriend, umnika nestedi. Unosana olubomvu krece lina-3 months. Ngubani orongo kule situation, ngumama okanye ngumntana? Azange akwazi uyonyamezela naleyo uNovethuza. Kungekudala waphinda futhi waliqabela inqanaba waya kwenye iprovinsi, umntana wayomshiya emakhaya kuloyise. Uyayazi uba ngoku uNovethuza unomntana ona-22 years, zange aphinda akalibeke inyawo kowabo. Zange aphinde. And ifemeli yakhe isofumana inamba yakhe uNovethuza uyanyamalala. Tshintsha inamba. Uba uke kwathiwa uhlangene nabani wakowabo wamthethisa, uyatshintsha indawo. uNovethuza ke ngoku into eyenzekileyo, umntana kowabo uthe esithi uyamlandela kuloo province ekuyo. uNovethuza wayenza exactly izinto unina ebezenza, efuna ethengisa umntana, emfunela amadoda phaa bafuneka aziphilise. Uyabona ezinye izinto esizenzayo nathi singabazali. uSolabani kule scenario ngumntana ongagodukiyo owadukayo. Waqonda uba makahambe ke ngoku, makabe imbacu, abhace umntana. Okanye ngumama kaNovethuza wayedisipline umntana. Yeyiphi eyona ndlela kwakufuneka yenzeke ngayo le situation?